Selam arkadaşlar. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce yaptığım bir video olan yumurta kabuğunda menekşe nasıl köklendirilir yaptığımız videonun sonuçlarını paylaşacağım. Sonuçlar gerçekten müthiş. Sizlerle paylaşmak için inanın sabırsızlanıyorum. Bakın, yumurta kabuğunda menekşe köklendirmekle kalmadık. Bakın bir sürü yavruları oldu. Gerçekten sonuçlar gerçekten çok iyi. Yani beklediğimden çok daha iyi. Ben daha önce bunu denedim ve denedikten sonra sizlerle de bunu paylaşmak için bu bir önceki videomu çekmiştim. Yumurta kabuğunda menekşe en hızlı şekilde nasıl çoğaltılır? Evet, bakın sonuçlar ortada. Ne kadar güzel. Köklenmeyle kalmayıp çok güzel yavruladı. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yine size bir önceki videomdan da bilgiler vereceğim. Hangi aşamalardan geçmiştik? Ne şekilde yapmıştık? Ne şekilde bu sonuçları nasıl elde ettik? Bu konuda sizlere bilgi vereceğim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz buradaki yavrulama ve şu ortadaki bir hayli bir yavru vermiş. Yapraklarını görüyorsunuz. Müthiş sonuçlar. Bunu kesinlikle sizlerle paylaşmak istedim. Ve ne şekilde yapmıştık? Bu konuda da size bilgi vereceğim. Ve ayrıca bilgi vereceğim bir başka konu, videomuzun içeriğinde olan bir başka konu, menekşe yavrularını büyütürken yapılan bariz hatalar. Yapmamamız gereken hatalar. Bu konuda da sizlere bilgi vereceğim. Çünkü arkadaşlarımız köklendirme yapıyorlar. Köklendirdikten sonra bir hayli yavru veriyor çiçeklerimiz diyorlar. Ama çürüyor, büyütemiyorum. Yavruladıktan sonra nasıl hatalar, neler yapmış olabilirim, ne gibi hatalar yapmış olabilirim diye bir hayli mesajlar alıyorum. Arkadaşlarımızı aydınlatıcı, onlara yaptıkları hataları çok en güzel şekilde anlatıyorum. Tabii ki de yardımcı oluyoruz. Bütün mesajlarınıza mümkün olduğu kadar demiyorum, %99 değil, %100'üne cevap veriyorum arkadaşlar. Yardımcı olmak için elimden geleni yapıyorum. Şimdi bu konularda size bilgi verelim. Bunu nasıl yapmıştık arkadaşlar? Öncelikle kaç tane köklendirme yapacaksanız o kadar yumurtayı alıyoruz. Şu uç kısımlarını küçücük. İsterseniz bir önceki videomu da izleyebilirsiniz ama ben bu konuda burada da açıklamasını yapayım. Yumurtanın uç kısmını kırıp içerisine toprak dolduracak kadar bir delik açıp yumurtanın içini, kabuğunu yıkadık. Yıkadıktan sonra önce haşladık. 10 dakika kadar kaynattık daha doğrusu. Sonra fırınladık. Fırınladıktan sonra soğumaya bıraktık arkadaşlar. Soğuduktan sonra içerisine topraklarımızı doldurduk. İnanın çok basit. Anlattıklarım sizin çok da zamanınızı almayacaktır. İyice soğumasını bekledik. Sıcakken dağılabilir, kırılabilir. Daha sonra içerisine aldığımız yeni bir çiçek toprağı, güzel bir toprak, eski olmamasına dikkat edelim. Genelde yeni bir toprak olursa çok daha iyi olur. İçerisine topraklarımızı doldurduk ve doldurduktan sonra menekşelerimizden çok yaşlı, en alttaki yaşlı yapraklardan değil de genç olan şu boyutlardaki yapraklardan alıp birer tane böyle hafif yatay şekilde ucunu da verev bir şekilde hafiften kesip toprağımıza batırdık. Yaptığımız işlem inanın sadece bu kadar. Sonraki aşamalarda bakımında nelere dikkat ettik? Kesinlikle fazla sulamadık. Sadece şöyle bir fıs yardımıyla beraber toprağımızı çok küçücük, zaten bir yumurtanın kabuğunda ne kadar toprak olabilir ki arkadaşlar? Küçücük bir yumurta. Yani bir yumurtanın büyüklüğünü düşünün. Aşırı sulamadan şöyle fıs yardımıyla küçücük toprağını devamlı nemlendirdik. Eğer toprak kuruysa birazcık daha nemlendirdik. Bu şekilde toprağımızı nemlendirerek köklenmesini bekledik. Köklendikten sonra da aşamalarını takip ettik. Bu şekilde çok güzel bir şekilde yavruladı. Yavruladıktan sonra da yine çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Çok fazla sulamak yavrulara kesinlikle çok zarar veriyor. Burada yapılan hatalar bunlar. Peki yumurta kabuğunda köklendirme yaptığımız zaman bakın şöyle yumurta kolilerini kesinlikle atmayalım. Yumurtalar en kolay şekilde yumurta kaplarının şu kartonların içerisine rahatlıkla bekletebilirsiniz. Bakın kızım benim güzel olsun diye boyadı benimkinin. Görüyorsunuz kartonunu boyadı. Çok sever böyle şeyleri. Hatta birkaç tane daha yaptı. Anneciğim eğer köklendirme yaparsan bu saksıları kullan diye bunlardan farklı renklerde bana yine boyayarak
bir kenarda bekletiyorum. Bu şekilde köklendirme yaparsanız çok hızlı bir şekilde de yavru verecektir. Peki diyeceksiniz ki yumurta kabuğunda köklendirme olduktan sonra nasıl bu kadar hızlı yavru vermiş olabilir? Nedeni şu: yavrulama menekşe köklendirirken eğer büyük bir bardak, plastik bardak ve ona benzer saksılarda köklendirme yaptığınız zaman büyük bir boyutta diyelim, yani yumurtanın 4 misli büyüklüğünde oluyor bardaklarımız ve onun içerisine de toprak koyuyoruz. O koyduğumuz toprak köklendirme işlemi için biraz fazla geliyor. Neden fazla geliyor? Ben bunu çizimlerle bir videomda daha anlatmıştım. Köklendirme yaprağımızı toprağın içerisine koyduk. Toprağa koyduğumuz zaman bakın bizim burada yumurtamızın ebatı şu kadarcık bir yumurta değil mi arkadaşlar? Batırdık ve şuradadır muhtemelen sap kısmı. İçindeki toprak da zaten gördüğünüz gibi aşırı derecede değil. Ve burada köklendirme işlemi gerçekleştiği zaman yavru verme olasılığı çok daha hızlı. Neden? Çünkü buradaki mesafe az. Yani kök kısmını köklendikten sonra salacak, saldıktan sonra yavru vermesi için şuradaki hacim, yani şuradaki mesafe küçük. Ama bunu daha büyük bir saksıda veya daha büyük bir plastik bardakta yaparsanız, mesela şu bardağı baz alalım. Bunun kadar plastik bardakların ölçüsü var. Şu şekilde bir ölçü diyelim. Bir de yumurtanın ölçüsüne bakın. Elimle göstereyim ne kadar küçük. Şu kadarcık. Bunu buraya koyduk. Şimdi oradaki köklendirmenin mi hızlı daha çok yukarıya yavruyu bir an önce verir? Yumurta kabuğunda mı, atıyorum plastik bardakta mı? Elimde bir fincan var. Plastik bardaklarda bunun kadar. Kökünü buraya saldı, köklendiği zaman buradadır. Ama yavru vermesi için bir hayli aşağıya kadar kökleri salacak. Sonra yatay bir şekilde yukarıya çıkması için büyük bir zaman harcayacak ve yukarıya çıkıp yavru vermesi için de bir hayli aradan bir zaman geçecektir. Yani bu mesafeyi kısaltmak için biz ne yapıyoruz? Köklendirme yaparken kesinlikle çok küçük kaplar tercih edelim. Toprağı az olan kaplar, yani bir saklama kabında dahi köklendirme yapacaksanız derin değil de yine şunun kadar bir mesafe, şu kadarcık olabilir. Yani derin olmayan kaplarda köklendirme yaparsanız daha hızlı bir şekilde yavru verip yavrular daha çabuk, hızlı bir şekilde büyür. Burada yapılan bir başka hatadan bahsetmek istiyorum. Şöyle küçücük yavrulara internetlerde veya herhangi farklı kanallarda dinleyip bütün aklınıza gelebilecek bütün, atıyorum bitki besinlerini, gübreleri, yani çiçeklerimizde denerken yavrularımıza da veriliyor. Yani yavrular kesinlikle gübrelemeyi kaldırmaz. Yavruların ihtiyacı olan tek şey, bakın yumurta kabuğundaki protein, vitamin, her şey var. Kalsiyum ne ararsanız yumurta kabuğunda var. Biz buna ayrıca bir de gübreleme yaparsak kesinlikle ve kesinlikle yavrularımız ölür. Yani yavru menekşelerinizi nerede köklendirirseniz köklendirin. Yumurta kabuğu olması şart değil. Herhangi bir saksıda, herhangi bir bardakta nerede köklendirme yapacaksanız yapın. Ama köklendirme yaptığınız ve yavru veren küçücük yavrular halindeyken asla ve asla bütün gübreleri denemeyin. Örneğin bir tane arkadaşımız bana mesaj yazdı. Benim yavrularım büyümüyordu. İnternette gördüğüm bütün gübreleri de denedim ama çürüdü. İşte burada yapılan yanlış bu. Bu küçücük yavruların kaldıracağı belirli bir miktar vardır. Sadece suyu kaldırır veya yumurta kabuğunu bir köklendirmede kullanabilirsiniz. Toprağınıza koyabilirsiniz ama asla ve asla küçücük menekşe yavrularınıza fazlaca kesinlikle bitki besini, gübreleme falan yapmayalım. Bu sadece yavrularımızın ölmesine sebep oluyor arkadaşlar. Bir çiçeklerinizde kullanabilirsiniz ama hiçbir şekilde gübreleme yaptığınız herhangi bir çiçeğimizde belirli bir süre geçmeden çok affedersiniz, ikinci bir gübreleme yapmıyoruz. Ben kışa girerken bir video yaptım arkadaşlar. Çok da ilgi gördü. Teşekkür ediyorum. Geçen sene ve ben bütün yıllar hep aynı şekilde aynı bilgiyi de veriyorum. Kışa girerken çiçeklerimize verebileceğimiz bitki besini de gübrede sadece ve sadece sarımsak olmalı. Sarımsağın hiçbir yan etkisi yok. Kışa girerken sadece bir diş sarımsağı esmer şekere bulayıp ezdikten sonra saksılarınızın hepsine koyun. Orkidelerinize, cam güzeli, aklınıza ne gelirse, saymıyorum çiçek isimlerini, hepsine koyabilirsiniz. Kış boyunca ihtiyacı olan tek şey sarımsak. Bunu hiçbir zaman
unutmayalım arkadaşlar. Saksılarınızın içerisine sarımsağın haricinde yumurta kabuğu koyabilirsiniz ama belirli işlemlerden geçmesi gerekiyor. Haşlanıp fırınlandıktan sonra koyarsanız çok çok daha iyi olur. Kışın biliyorsunuz bakteri üretimi olayı biraz daha fazla oluyor çiçeklerimizde. Aşırı gübrelemekten de kaçınacağız. Bana gelen yoğun mesajlar üzerine bu sonuçları sizlerle çok çok affedersiniz paylaşmak istedim. Ve yine bu konuda sorularınız olursa da muhakkak bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hepinize şimdiden bol menekşeli günler diliyorum. Bakın sonuçları şu şekilde size göstererek videomu bitirmek istiyorum. Kesinlikle yumurta kabuğunda köklendirme yapın. Bir önceki videomu izleyebilirsiniz. İkisini arka arkaya daha faydalı olacaktır. Ne şekilde yapıldığı. Bunun ilk videosunda da var. İzleyip uygularsanız çok sevinirim. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.